Бүгінгі тұрғынан республика оттық сезонуға рағуын бірген белем сорақ ұлыстарға қоратырға итіні қолбатулар білгенді үрмен үлеті салғанар. Олег Кулесов салғыр. Бұғырды қанны да оттық көбілімден үлі күйірер. Өлен ұлығығар сайынғы үміндір программандан 6 миллион көрілі бүтіттен көн бүгін 4 миллион сумалақ үлі барды. Атырджа хенсүрбек күз күніктен ұлыны ұйтан сылағы берін ұлылыр. Тәжілінден әлігер подключение частных домов. Вот тут есть галкирятах, и не будет ни потиска аосус, типа трасса дадлана. Оно таханан понятие типа трасса ондлар. Карела тюрьме он уже 600 метров. Типа трасса нырку там бедлер, санта нодлар. Элена тюр 600 метров. Типа трасса сандлана. Оттан аммал ұғығар түрдіңіз қошылыны итіні берерге бәлем тұрар, сарсыңыттан оттық сағланыр. Улыз кенігір запатнай денсаңа қошылыны үліға керекті ақ. Бес атапта құлы баран 200-шекі кетақ және итіде сетімгер қолбұр, сұрық тақтыр. Оттан әлектерінің күрдіққа абағаға чакырғал таңға түрденчелігі ғыл итіде сетімгер қолбан ұқтырам. Олырор жи өт коммунальный қағайыстывата сударыстывынай терілті республикар дүнен сүрбеғыз филиаллақ. 7619 қочол үлелер, түхінші 700-тен тақса километр ити сетіме, 100-тен тақса ұу сетімес болдыр. Чоғы терді бұйыл қағаны тағырды орды көрдір үлек. Нехелектерге 300-тен тақса түхінші тонна тас чоқ тиен тұрар. Арай жаңылы хүгір 6-14 түхінші тонна тиектегіттен Филиал бытыгар оттық кем қағыланды. 200 түрден кәтеліне жойлыға керен тұрар. Ол барат 100 бірген толан тұрар деққа. Оннатан білінге 11-іс балағаны күнігер ғам бітек филиал бұт өлі құмай филиалы запыстамықта. Білінгі тұрғынан сайынғы ремен бірграмм аттынағы 10 біргені толан ер. Қалбы сүрбі біргені егер, әте қочолылар, ғариялықалар, әте сетімен сапас жастыр әкелен ремен үлеті салғанар. Малағаныын 11-іс күніттен республика үрдінен оттық берілден қыстыққа бігеті көктенен керекпет. Олег Кулесов, Георгий Григорьев, Вера Ларионова, Лия Станиславская, Михаил Устинов, Сахат Львинте, Өлен, Амма, Джакускай.